el Salvaje. Este hombre apodado Hippo Billy el Salvaje sí que se ve enojado. Hasta me pone nervioso, señor Club. Él no me preocupa, yo lo atraparé. Ya sabes que no me asusto con facilidad. Te lo advierto, muchacho. Si vuelves a asustarme, te meteré en la cárcel. Ahora dime, ¿qué es lo que deseas? Oiga, comisario, yo solo quería ofrecerme para el trabajo de ayudante. ¿Y cómo es que te atreves a ofrecerte de ayudante? Bueno, yo creo que sí sirvo. Trabajaré duro, trabajaré mucho, trabajaré horas extras y todo por poco salario. Tú eres quien yo necesito, sí. Tú serás mi nuevo ayudante. Ay, no se arrepentirá. Ahora dime, ¿cómo te llamas? Hippo, comisario. ¿Qué? ¿No dirás que tienes algo que ver con ese hombre? Oh, no, señor. Él se llama Billy el Salvaje y yo soy Billy el Pequeño. Bueno, estando todo aclarado, empezarás hoy tu trabajo. Tengo la corazonada de que Billy el Salvaje se esconde en algún lugar de este pueblo fantasma. Déjeme decirle una cosa, señor Club. Odio a los fantasmas, me dan mucho miedo. Ya cállate, caballo cobarde, o te venderé a un carrusel. Vamos, Billy, tenemos mucho que hacer. Sí, señor, soy un caballo miedoso. ¿Y qué? ¿Usted qué me ve? ¿Bu qué? Ay, ni siquiera puedo asustar a un caballo. ¿Asustarme? ¿Por qué? Debo hacerlo, soy un fantasma. ¡Ay, un fantasma! ¡Auxilio, señor Club! ¡Ayúdeme, me persigue un fantasma! Déjate de tonterías, bueno para nada. Párate derecho y cállate. Ajá. Muy bien, entra tú y si lo encuentras me avisas y yo lo arresto. Así lo haré, señor Clutch. Si estás aquí, Billy el Salvaje, será mejor que me lo digas y no me hagas perder mi tiempo. Entraría a ayudarle a Billy si tan solo pudiera abrir esta puerta. ¿Necesita mi ayuda, señor Clutch? Sí, necesito abrir esta puerta ahora mismo. Como usted ordene. Oiga, señor Clutch, ya he buscado por arriba, por abajo y por todos lados y no lo encuentro. Ya lo encontré y te aseguro que esta vez no podrá escaparse. Muy bien, Fester, tú quédate aquí y me avisas si ves a Billy el Salvaje. Como usted ordene. Vamos los dos, Billy, ¿eh? Debe estar por aquí, estoy seguro, casi lo podría apostar. El salvaje no está por aquí, comisario. Billy, regresa a buscarlo. Mi adolorido cuerpo me dice que ese salvaje anda por aquí. De acuerdo, seguiré buscándolo. Señor Club, pienso que hay algo extraño en ese ayudante. Espere, señor Club, ¿de quién estamos huyendo? No hagas preguntas, Billy, solo sígueme y escondámonos aquí pronto. No me cabe duda que este no es uno de mis días. Disfraz ese cactus solo para comisarios. Qué buen equipo, así podremos despistarlo. ¿Ya están listos, muchachos? Sí, señor, estamos listos. Cuando usted lo ordene, señor. Así me gusta. Ahora, adelante. ¿Eres el ayudante? Ay, busco y nada encuentro. Sígueme, pequeño. Sí, jefe. ¡Ay, estoy salvado! Comisario, déjeme entrar.
ay, ay. Déjeme entrar, señor Clut. Por favor, señor Clut, déjeme entrar. Pequeño Billy Masipo igual a Billy el Salvaje. ¡Ah, eso es! Billy el Salvaje, quedas arrestado, ¿me oíste? Cállate, pequeño. Yo no tengo miedo ni de ti, ni de la ley, ni de nadie, ni de nada. ¡Solo de los fantasmas! Se solicita ayudante. Ya tenemos a Billy el Salvaje tras las rejas, que es donde debe estar. Hemos hecho justicia. Disculpe, comisario. ¿Qué deseas, muchacho? Deseo entrar a trabajar como su ayudante. ¿Cómo te llamas, chico? Billy Todd. ¡Tos! ¡Vamos, lárgate de aquí! Ya tuve suficientes problemas con hipos y no quiero problemas con tos. ¡Fuera, largo, largo!